Ribeira acolle o primeiro curso de investigación translacional en obesidade. Desenvolverase o 4 e 5 de setembro e reunirá a profesionais e expertos no tema para compartir avances. Ademais, terá unha gala benéfica para recadar fondos á investigación desta doenza. O Auditorio de Ribeira será o epicentro dos avances na obesidade ao acoller o primeiro curso de investigación translacional en obesidade do laboratorio á práctica clínica, que se desenvolverá o 4 e 5 de setembro. Esta cita está organizada pola Sociedade Española de Obesidade e está dirixido a profesionais da saúde, pero tamén á cidadanía. Será un espazo para compartir os avances obtidos sobre esta enfermidade crónica que ten implicacións metabólicas, cardiovasculares e sociais. El crecimiento en obesidad está creciendo de una manera extraordinaria en los últimos años y para los profesionales que nos dedicamos a la salud, pues es muy difícil poder estar al día en todos estos nuevos descubrimientos que se producen, pero también es muy complicado saber cuáles de ellos están avalados científicamente y se pueden aplicar a la clínica. Por ello, vamos a reunir aquí en Ribeira a distintas especialidades médicas, distintos profesionales de la salud, porque al igual que la obesidad no se produce en un solo órgano, tampoco se ve en una sola consulta médica o en una sola especialidad médica. Apunta que é unha enfermidade moi complexa que require coñecementos en moitos ámbitos para poder tratala. Outro obxectivo que se persegue é avanzar e coñecer o que realmente falla no sistema para provocar a obesidade e que ferramentas se poden usar para arranxalo. Lo que más se está desarrollando son los fármacos antiobesidad. Estamos viviendo una auténtica revolución de los fármacos antiobesidad pero los profesionales que nos dedicamos a la salud no es solo suficiente con prescribir un fármaco. Tenemos que saber que algunos pacientes son resistentes a esos fármacos, mientras que en otros funcionan bien. Tenemos que intentar mantener y preservar la masa muscular. Tenemos que intentar que haya una integración entre la farmacología, la nutrición, la actividad física y sobre todo la intervención conductual. De todo esto vamos a tratar en este curso, porque además esto nos va a ayudar a librarnos del estigma de la obesidad. Todo lo que se decía hasta ahora de que la obesidad era una cuestión de falta de voluntad por parte del paciente, que simplemente era una cuestión de comer menos y moverse más, está claro que no es cierto y así lo ha demostrado la ciencia. Polo que afirmou que é preciso coñecer a obesidade para poder tratala. A tamén vogal da Sociedade Española de Obesidade e directora do Grupo de Epixenómica en Endocrinoloxía e Nutrición do IDIS, Ana Belén Crujeiras, sinalou que con este curso búscase acortar a distancia entre o que se descobre no laboratorio e o que se pode facer por unha persoa con obesidade en consulta. Durante estos 2 días queremos analizar algunos de los aspectos, los avances más novedosos, cambiando nuestra forma de entender y tratar esta enfermedad. Así hablaremos de la función del tejido adiposo en el desarrollo de la obesidad, de la genética, la epigenética, cómo los nutrientes procedentes de la alimentación pueden modular ese teléfono estropeado que comentaba mi compañera y poder encontrar herramientas desde la prevención, el diagnóstico y la terapia personalizada, porque hablamos de obesidad, que es una enfermedad compleja, pero no es solo una enfermedad. Existen muchas enfermedades y cada persona responde de manera diferente y eso también lo vamos a abordar en el curso. Ademais, destacou a importancia de compartir o coñecemento coa cidadanía. Para iso haberá unha gala solidaria que se desenvolverá o día 4 a partir das 8:30 da tarde no propio Auditorio Ribeirense. Ás 8:30 da tarde do día 4, pois, unha gala por parte da Asociación Alfaya e da Asociación Alecrín, que vai a ser unha gala benéfica a favor da Sociedade Española da Obesidade. Como digo, será ás 8:30, baixo o concepto con ciencia e sociedade, acercando a investigación en obesidade á cidadanía. Non teño máis que palabras de agradecimento para ambas asociacións que dende o minuto un tiveron a ben prestar a súa colaboración. Na mesma participará tamén Boticaria García e Javier Butragueño. Son unos importantes divulgadores científicos siempre que hablarán desde la alimentación y ejercicio, desde el conocimiento científico. Siempre desde el conocimiento científico. Esto es muy importante porque actualmente en las redes sociales corren numerosos divulgadores que no siempre tienen una base científica. Y Boticaria García y Javier Butragueño los hemos traído porque son un ejemplo de rigor científico. Son capaces de hacer como de altavoz de los científicos para trasladar lo que nosotros hacemos en el laboratorio a la ciudadanía de forma sencilla y con rigor. A alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, afirmou que este curso será o lugar ideal para atopar solucións a un problema latente na sociedade. Toda esa, digamos, o que é o coñecemento, traer aquí o coñecemento, o que uns poidan aprender de outros e, sobre todo, como decían xa as miñas antecesoras na palabra, que non só se quede pois nun encontro de profesionais que coñecen a parte interna, a columna vertebral do que é pois a investigación, sino que eso tamén o traslademos ao público en xeral, non? Á veciñanza, á xente da rúa, e que poidamos entender, os que non temos grandes coñecementos en ciencia, como funciona e como podemos pois evitar pois caer nunha enfermidade como esta e tamén borrar da nosa mente pois clichés como que comer moito ou facer exercicio, ou comer pouco e facer exercicio, valga a redundancia, poden evitar a obesidade. Ribeira será o 4 e 5 de setembro o punto de encontro de especialistas e profesionais que porán en común o seu coñecemento sobre a obesidade para seguir avanzando no estudo da enfermidade e no seu tratamento.